Tu prends cette grenade sur la table des morts, je te dis, nomme-la le ciel. Tu prends cette grenade sur la table des morts, je te dis, nomme-la le ciel. Tu prends cette grenade sur la table des morts, je te dis, nomme-la le ciel. Vaincu par femme, ré, le futur noble, tout le jeune du futur mémorial, route d'espérance, le gel immaculé, que le gel conçut lui-même, seul, l'œuvre inespérée, et le seul déjà chanté, ronge la connaissance, âme, ô mère, vivre, Orphée, Orphée, vivre, noble, noble, Orphée, où le chant du chant dans l'homme même. Voilà, tout au mystique assourdissante, larmes d'oiseaux lasses d'être encore plus qu'oiseau même dansant d'amour, le sang qui rebat, musique tout à mort, tout plus qu'à mort, à mort, voilà nuit vive d'amour, premier jour, la première vie du premier jour, d'Orphée traînant l'œil de ce jour, dans le voile noir, bleuté de ses 20 ans sans phare, bleuté l'autre, laquelle mort était et déjà ce noir, pour le noir si souvent, noir sans l'autre péché que le noir, même bleuté, le blanc rugit le sang très blanc, je et poète d'Ève bleuté d'annonce ce premier oiseau, cœur, cœur, ô cœur, tout pour se rendre dans la mort, à la mort, redansant le rythme défunt, vivre, Orphée, encore une fois pour elle, toujours que d'autres ressusciteront après sa démence, seule étreinte, seul séjour, seule étreinte, seul jour, son seul. Thank you.
tragique espoir, le cri d'Orphée dans la seule ténèbre d'impardonnable action, toute menée de destruction, Eurydice d'éclavaire, de perversion, bleu noir, l'espéré de ce bel azuré, tout comme qui dirait la très vraie vague d'azur, martelant l'aube, martelée du jour, tout ce féroce jour d'azur, soit d'assure, la seule vraie vie, le sel de la victime, du sexe, de la forme, regard inoublié, gel, le repos du sang qui repose, le gel dans le seul coupable d'opacité, posé, versé, santé de sang, pour chant victorieux de tout autre que le sang vrai, d'exil pur de soi-même, chantant l'impardonnable main de soleil victorieux de tout allaitement, de la parole figée, de la vraie vertu reconduite. D'enfer, dit-elle, et elle dit jour inextriqué, le jour, la mort inextricable, et lui ne sont coupables que les morts, et la vie rechante, le toujours revivre, dans la nuit attaquée, que l'enfance a niée, juste dans sa vraie douleur de naître et de ne pas naître, seul, toujours, dans le silence possédé, seul possédant, transfiguré, naissante de la seule Eurydice, pour la ferveur du matin d'enfer, qu'Orphée dans le seul cœur inaugure, le seul fasciné du sexe mort, le corps inévitable, la mort évitée, le retour du corps maintenant blanc dans le sang mort de leur cœur, écoutant le sang que bat le jour féroce mort, et le sang qui sera vaincu par la mort, un seul moment du regard gardé, regardé, déserté, de respiration terrée de l'ange qu'Orphée salua. Et de souffrir et de choisir ce que j'ai appelé l'enfer, de choisir l'ange dans ce qui est dérouté, dans ce cri-cri, ma misère, seul fut mon pardon, ma gloire d'être là, et je souffre d'amour, le cri doux, amer, comme sa nuit victime d'amour, la mort rejointe, niée par toute justice d'homme et de femme, que relie ma liberté, montée finale, main du chrétien inconnu, redresse le cours mortel du monde, le cri du monde encore défunt. Et Orphée rejoint Dieu, le Dieu coupable rejoint le Dieu mort, mis à nu au sol, vaincu, vaincu par la seule immortalité, et de le reconstruire vivant, il se fait l'honneur et le désir, l'oiseau flèche, le passage d'étoiles vives dans la vaste criée, le jour est soutenu dans le dard froid, le gel de la passion. L'été inaccessible, souvenir des bergers, le gel d'aujourd'hui bouleverse. Et les enfants, les morts, le feu et les morts, tous bouleversés par l'intervention de la rose dans le chemin, de la rose dans le vent, la rose dans le sang, rédempteur méconnu, le sang dans la seule rose des pardons, rosée des cendres, et le grand désespoir que le chant déploie sur notre temps, l'espérance d'enfer.
terre, dans notre sang, la rose dans le soleil sanglant, le jour orchestré de la vie, seul avec le Styx, passe l'hymne d'Orphée, l'air dans le sang, revêtu d'Eurydice, martelé comme lettre, dans ce chant, comme psaume, dans le temps de la seconde mort. Rose, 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 la rose audace, rose de l'audace des vivants, quand me viendras-tu dans ce que je chante, moi, seul le cri, mon nom, Orphée, Orphée. Le solitaire obstiné, le sang qui déserte le sang et les mots à nu dans le bouleversement, guerre d'autres objets qu'écrit le sang, quand la parole vient au sang, vient au mot de sang, dans le blason doré, or écrit la vie, quand le mot vient à la mort, quand le mot vient à la mort, nuage d'Isis noir, raréfié, le cri bleu d'Orphée, comme une joie du signe, dans le signe d'Orphée, crucifié, l'ange d'Orphée, dans l'ange, le retour de l'ange, dans Orphée, visage où la lumière n'a pas tenu compte de la vie, peu importe l'or, une mort désuète, la mort n'a plus lieu pour le poète d'Amor, à toi, il est dit que toutes tes mesures de l'écrit et de livre dans l'oubli de jeu, car nous parlons d'un autre pays, entre nous deux, seul à seul, dans le désert bleu. De nuit sanguine, je mesure le nu, le pays lointain du nu, l'aube, nature morte, l'aube, le sang de l'aube, dans le nu, toute une nuit lointaine, âge nocturne de ce nu, multiple d'Orphée, d'Eurydice, vive, nocturne, l'or parle, Eurydice, causes-tu dans la cendre qui te conduit dans ma nuit? Quel avril construis-tu? Que fais-tu de mon nom? Ô, ce nom que tu veux regarder? Et est-ce l'amour seulement qui te pousse? Est-ce le seul but de notre enfer bleu comme l'avril? Serait-ce mon nom, la fin du geste, l'âge de nuit, ô sanguine, mesure en le parvis, je rejoins une langue, je fus ton espoir et ton cri. Âge de nuit sanguine, je mesure le cri, le pays lointain du cri, l'aube, le nu, nature morte, le cri, le sang dans le nu, toute une nuit lointaine. Jardin bleu de l'oiseau, le goût de la mort dans les chemins comme une cendre proche, la pierre ultime sur le perron très carré d'une très vague maison bleutée, le cercle d'Eurydice, voir là
Tout eau mystique assourdissante d'oiseau, dans son sang, son gel, femme soumise aux fins secrètes d'Orphée, vaincue par la mort de son nom en enfer. Le regard n'était justice que pour un trop bref amour à mort. Voilà nuit vive d'amour, le cri final, le cri d'amour dans la ténèbre d'Orphée. Blessé à mort, le premier dieu solitaire, crucifié, inapaisé, vivre, Orphée, encore une fois pour elle toujours, oh la fascinée, ou vivre en la mort, et le chemin obscur des femmes déchire ma solitude. Gisant, nous, libres, libres, vous, Orphée, Eurydice, libre en la mort, toujours. Mourir fut vaincu, ville qui attendait. Voici le désir d'Orphée presque joint, la grâce d'Orphée jointe vers les morts, dans le sang, le gel tout nocturne du sang et déploiement de rêve, tout mon sang pour votre reconnaissance, anonymat ou à mort, vainqueur par le sang et l'orage, maintenant menaçant, presque à sang, blanche, bleuté, le gel, le couronnement d'Orphée, le labour sang, où il eut lieu, où il eut feu, et jeune, seule, même fit, promise, procréation rougeoyante, de nommer Orphée, dans le mur des fleurs carrées, toute la nuit, jusqu'au jour promis, seul, impartagé, seul, je t'a détruit, je, pour prime de ce regard épousé, vivre, Orphée, Orphée, noble, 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 Orphée, ou le chant du chant dans le chant même. Thank you.
fait un poème de Christian Gabriel Guez-Ricord.